Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken Tele-Postilu aningaasaliisoralugit illup iluani isikkamik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Nuummi Illorsuarmi timersortarfimminngaanniit malinnaanerput maanna nangipparput. Unammisut malinnaaffigisagut tassaapput tungujortunik kiatillit K-33 Qaqortuminngaanneersoq. Taakku unammivaat I-69 Ilulissaninngaanneersoq, uani unamminermi Qaqortunik kiatillit. Muminnermi K-33 marloraaqqalluni siuaqqavoq, I-69 ataaseraartoq. I-69 siulliulluni uani unamminermi isertitsisuuvoq. Nalunaaqutaq aallartinneqanngimmat aatsaanngooq. Aallaqqaataaneerluaannassagaanngooq. K-33 mumereernermi siulliulluni arsaq maannakkut ingerlatsivoq. Muminni sioqqutilaarlugu isertitsiusoq Aputsiaq Nathansen siumoorereersoq. I-69-ermiunit siulliuffigineqarpoq sinaatungaaniit. Mette Frederiksen isertitseriartoqquaninngaanniit I-69 maannakkut arsamik aallartitsissaaq. Ulloriaq Møller arsaq inississinnarlugu. Kasper Sivertsenimut. Uku unammisut naammassippata nalunaaqutaq arfernup missaani aallartittussat tassaapput Nattoralik Paamiuninngaanneersoq, taakku unammissavaat Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq. Unnugulu unammineq kingulleq arfineq-pingasut qeqqata missaani aallartittussaq tassaavoq Kussak Qasigiannguaninngaanneersup aamma Aqissiap Maniitsuminngaanneersup unamminissaat. Aatsuoqatigiitsiarneqareersoq. I-69 periarfissarsiorpoq. Sinaatungaaninngaanniit. Maannakkut I-69-ermiuni isersimatinneqarpoq. Nummer 13 kiatilik Salik Iversen. Kinguliaq timersornermut malinnaasut ilaanni ilisarineqassappat taanna tupinnarpallaanngilaq. Isikkamik arsaannermi Ilulissani sunniuteqarluartut ilaata Vest Iversenip ernitaa. K-33 ataasiarluni mumereernermi unammineq aallartisimatsiaannartoq unioqqutitsisutut dommerinit nalunaarneqarpoq. Tassa unioqqutitsinerit katersinik taaneqartartut arfernanniit unioqqutitsinerit tamarmik straffemik kinguneqartinneqalersarput. Aamma isiginnaartut ilaasa malugisimassa-uinnarsivaat siornatigut malittarisassaniit allannguutaalaartut ilaat takullattaavarput, tassa målip saavaninngaanniit arsap aallartinneqarnerani målmandip assammik attuisinnaatitaaffiani assammik Atti Frederiksen isertitsivoq unammisut naligiitsilerlugit. Aajuna arriillisinnaani takuarput. Piareersimaffigineqarluanngitsoq. Inissilluarlugu isertikkaa, taamaasillutik tamarmik marloraarlutik maanna naligiipput. Tassa eqqaaleruttorlugu una målip saavaninngaanniit målmandip assamminik arsamik aallartitsisarnera. Malittarisassatigut allannguuteqalaarnikuummat siornatigut imaannikuugaluarpoq. Målmandip arsamik assamminik attuisinnaatitaaffia killingata iluani isersimasumut arsaq tunniunneqarsinnaassanngitsoq, malittarisassalli allannguallatsinneqarnikuupput, Taassuma killigititaasup iligisaq iluaniikkaluarpalluunniit tunineqarsinnaalluni. Tassa futsalimi malittarisassat timersuutit allat tassigalugit malittarisassatigut allannguuteqalaallattaajuarput. Unamminermi muminnissaq sioqqullugu Erik Birkholm K-33-minngaanneersoq arsalerillaqqissutsimigut takutitsilluaqattaarpoq. Niklas Pedersen arsaq unitsilluannginnamiuk. Taamaattumik K-33 maannakkut arsamik aallartitsisuutinneqarpoq. Tassa puljani marluusuni inissilluarnerit marluk semifinalimut annguttussaapput. Semifinalit arfininngorpat ualikkut pisussaapput. Unamminerit aallarniutaasut sisamanngorneq ilanngullugu ingerlasussaallutik tallimanngorpat arsanngiffeqalaartussaapput. K-33-minngaanneersoq Lars Ole Olsen isertitserialernerani 61-ermiut arsaq attoqqallassimammassuk teqeqquaninngaanniit K-33 aallartinneqarluni isertitseriarnissamut periarfissarsigalluinnarpoq. Markus Jensen, arsamik aallartitsivoq. Marsa Kortsenillu arsaq niaqummitsiaraluarpaa. Muminnissaq sioqqullugu muminnissap qanilliartornerani K-33 arsaannermik aqutsisuunerusuttut inissisimavoq, taamaattoq naligeeqalutik unammipput uanilu pointinik pissarsisuusussat semifinalimut anngunnissaminnut periarfissamik suli pigisaqartussaassapput, aamma ajorsaraluaraanni suli semifinali annaaneqarnavianngilaq, ajorsartuusulli pinngitsooratik unamminerup tulliuttup ajugaaniartarnissaat pisariaqarnerulertussaassalluni. Allan Veteran. Aputsiaq Nathansenimut. Norsaq Kortsen. Iluatsinngilarpaa. Suli aqutsisuuissutut uani mumereernermi ukunani unammisuusuni inissittoqanngilaq. Allan Veteran. Ilimini siulliulluni isertitsisuusoq. Isileeqqikkaluarpoq. Kasper Sivertsen isertitseraluarpoq målit toraarpallaarnagit. Assorsuaq arsalerillaqqippoq. Aammalumi isertillugu Erik Birkholm. Muminnissaq sioqqulluguli arsamik ingerlatsilluaqattaartupilorujussuaq, aajuna kisimiilluni arsaq ingerlassinnarlugu periarfissamik pissarsinnarluni målit qanippianngikkaluarlugit isertippaa. Aamma suli aana isertitseriarnissamut periarfissaq pissarsiareqqikkaluarpaat Pia Abelsen periarfissarsigaluarmat. Minutsit tallimat sinnerlugit ingerlareerikatapput. Mumereernermi K-33 pingasoraaqqavoq, I-69-ermiut marloraartut. Allan Veteran isertitseriarnissamut periarfissarsilluaraluarpoq Markus Jensenimit asserluarneqarluni. Suli periarfissarsiorsinnaapput. Atti Frederiksen isertitseriaqqippoq, aamma måli toraarluaraluarpai. Sukataarluartorujussuuvoq U-69-ermiut aqutsisuat. Målit nikiallassimammata inissillualaariarlugit arsarneq ingerlaqqippoq. K-33-miut eqqissillutik timerateruusaaqqaalaarallarput. Hans Knudsen. Siumut tunniusseriasaarnermigut periarfissiivoq. Markus Jensenip taanna asseqqarluinnarpaa. Sinatungaaninngaanniit K-33 arsamik aallartitseqqissaaq Lars Ole Olsen tunniussereersoq. Isertitsinissamut periarfissarujussuaq K-33 pissarsiarigaluarpaa. Lars Ole Olsenip iserteriagaa I-69-ermiunit asseqqarluinnarneqarmat teqeqquaninngaanniit K-33 arsamik aallartissanngorpoq. Allan Vetterlein takanna arsamik inissiisinnarluni piareerpoq. Allan Vetterlein suli periarfissarsiorpoq. Minutsit arfineq-marluk maanna ingerlareerput mumereernermi K-33 siuaqqalaarpoq pingasoraarluni I-69 marloraartoq. Unammineq naligiiffioqisumik ingerlavoq. Sinatungaaninngaanniit K-33 arsamik aallartitseriartussanngorpoq. Hans Knudsen. Allan Vetterlein. Målip saavanut tunniulluarneqartoq. Periarfissangaatsiamik pissarsisitsissutaaleraluarpoq. K-33-minngaanneersup Lars Ole Olsenip arsaq illersorluarpaa, maannalu aamma teqeqquaninngaanniit arsamik aallartitseriartussanngorput. Atti Frederiksenip kingulliulluni arsaq attorsimanngimmagu sinatungaaninngaanniit I-69 arsamik aallartitsissaaq Joshua Poulsenip tikkuaqqasaata nalaaninngaanniit. Måli toraarluarlugit Atti Frederiksen ungasianinngaanniit isertitseriaraluarpoq. Arsaq attoqqillanneqarsimavoq I-69-iminngaanneersunit, taamaattumik teqeqquaninngaanniit K-33 arsamik aallartittussanngortinneqarpoq. Takannalu Angula Kielsenip illuatungaanut tunniutiinnarallarpaa Pini Abelsenimut. Illuatungaaniinngooq. Angerlaliaasiit. Joshua Poulsen qungujulaarluni tikkuarpoq. Tassa ippassaani Arnat futsalimi pissartanngorniunneranni dommeriusup Angerla Poulsenip qatanngutaa Joshua Poulsen uani unamminermi aamma dommerioqataavoq. Tungaanut periarfissarsingajalluinnaqqissaarput, Pini Abelsen periarfissarsingajalluinnaqqissaarmat. Apuutinngilaalaarpaat. Imaqaajuna. Joshua Poulsen. Tunisassaqannginnami iserteriaannaraluarpaa. K-33 maannakkut periarfissarsiorpoq. Isertitseriarnissamullu periarfissarsingajalluinnaqqissaarput, sina arsaaffiup isuanut arsaq animmat. K-33 misiligaluarpoq, sinaata tungaaniit I-69 arsamik aallartitsissaaq. Aqqalunnguaq Jensen, Atte Frederiksenimut. Aqqalunnguaq Jensen suli periarfissarsiorpoq, Kasper Sivertsenip arsaq angumerinngeqqalaarpaa. Assorsuaq K-33-meersoq Ivik Birkholm arsalerillaqqippoq. Pissanganarpoq unammersuarnerit ingerlanneranni aamma malinnaaffigillattaanissaa. K-33 unamminissaa tulleq aqagu Aqissiamut pissaaq. Nalunaaqutaq 8.30 unnukkut. I-69 aqagu Kussammut unammissaaq. Unammineq tulleq malinnaaffigisassarput tassaavoq Nattoraliup Paamiuninngaanneersup aamma Nagdlunguup Ilulissaninngaanneersup unamminissaat. Pulje aappaani naligiiffiussagunaqisumi. Taanna aamma pissanganarpoq. Qanoq naammassineqarumaarnersoq. K-33 isertitseriarnissamut periarfissarsilluarpoq, Hans Knudsenilu isertitsivoq. Hans Knudsenip uani unamminermi isertitaa siulleq. Team timeout I-69-iminngaanniit piumasarineqarpoq. Hej, qimassarluta. Hej, qanilliallaqqi allornermi ataatsimik. Pressernerput aamma sakkortusiallaqqissaarput, paarlakaannerput annertusiallaqqissooq. Pressilerpagut assut tamaat. Hej, nukillaalerput. Arsaq sukkatsinnerulaaginnassavarput ilaat 1-2, 1-2 atulaartigu, atunngivikkatsigu. Misileraalaarpoq. Forsvarimi paarisagut. Aa, aatsaat paarisarput. Pissaqqaami. Taamaammat kinguaqqaarami. Aa, ei, suli periarfissaqarpugut. Akulikinnerusunik paarsakaassinnaavagut. Ei, ei, sikkorillaamik tikinnagit. Qanilliutsigit arriillitallalaarluta. Katataannginnerussuugut. Ei, taava peqiallaqqilluta sukkanerussapput niugu. Ila. Tassa assersuinermi qeersimaarnerunissaq kiisalu tunioraannermi itsuumik taaneqartartut tassa sukkasuumik arsamik tunniusseriasaaqattaarnerit sakkuiniarnerunissaat I-69-ermiut isumaqatigiissutigivaat. Minutsit quliujunnaarput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. K-33 uani unamminermi pointinnattuunissaminut periarfissaqarluarluni inissisimavoq. Mikkili Manners Mathiussen ajunngivissunik iserteriaraluarpoq Emil Thielesenimilli K-33 målianiittunut asserluarneqarluni. Thomas Geisler ajugaatsiartorsuugami qulaakkuminaakkami arsaq siumoorneqartoq niaqquminik akunniseratannguarpaa, arsarli isuata tungaanut animmat målip saavaniit K-33 arsamik aallartitsissaaq. Emil Thielesenip arsaq tigusinnarlugu maannakkut aallarteqqaarpaa. Minutsit arfineq-pingasut sinnilaarlugit taamaallaat amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. K-33 målinik marlunnik siuaqqagami ulapilersuarnaveersaarpoq. Siuaqqanertik illersuinnarsinnaagunikku uani unamminermi pointinnattuussagamik. Arsaq suli uninngitsoq aallartinneqarmat I-69 sinaatungaaninngaanniit arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Aammalu K-33 isertitseqqippoq. Tassa Lars Ole Olsen isertitsisoralugu K-33 tallimaqaarpoq. I-69-ermiut marloraartut. Tassa ilimanarsiartorpoq uani unamminermi K-33 Qaqortuminngaanneersoq pointinnattuujumaartoq. Suli minutsit arfineq-marluk sinneqarmata I-69-ip angummateqqinnissani angumeriarsinnaavaa, sulili K-33 isertitsinissamut periarfissarseqqippoq. Isertitsillutillumi. Lars Ole Olsen isertitsisoralugu. Lars Ole Olsenip uani unamminermi isertitaasa aappaat K-33 taamaalilluni arfinileraarpoq, I-69-ermiut marloraartut. Tassa K-33 eqeeraluttuinnaavippoq I-69 måliinut apuussiniaqattaartupilorujussuullutik, maanna pointinik uani unamminermi pissarsiusussatut inissisimalereerlutik, inissikkiartulereerlutik, suli isertitatik amerliniarsareerpasippaat. Emil Thielesen. Arsamik siumut tunniussivoq. Sinaatungaaninngaanniit K-33 maannakkut arsamik aallartitsissaaq. Anna. I-69-iminngaanneersoq. Arsartut suli naluara, annersimagaluarpoq. Anna. Hirvorsiminngaanniit nummer 5, Kasper Sivertsen. Annereernermi kingorna aniartoqqaalaarallarpoq. Nateq aallarterneqareermat, måliminngaanniit arsaq aallartinneqassaaq. K3, I-69 aallartitsissallutik. I-69 marloraaqqasut. K-33 arfinileraaqqasut. K-33 periarfissarsiortoq aamma. Nå, målit napasuat eqquinnarlugu Inuk Knudsen isertitseriaraluarpoq. Tassa nalinginnaasumik GM-i ingerlanneqartarnerinngaanniit massakkut allaanerulaamik isiginnaartut eqqarsaatigalugit ingerlanneqarpoq ukioq manna. Siorna GM-i ingerlanneqanngitsoornikuugami corona peqqutigalugu. Taava massakkut ammaanneqaleriartoqqinnera timersornerup ilutigaani massakkut GM-artoqaqqippoq. Aamma iluallaqaaq timersornermi malinnaasartuulluni taamatut massakkut ammariartoqqilaalernera. Aamma neriuppugut immaqa tamatta nunanut allanut unammisarnerit aallarteqqinnialernissaat kissaatigiumaartoq massakkut corona killilersuinera atuukkami. Massakkut I-69 frisparkertussanngorput. I-69 anfører nummer 4, Adi Frederiksen, misiliigaluartoq asserneqarluni. Massakkut K-33 ilummut arsamik aallartitsipput. Inuk Knudsen periarfissarsiorpoq. Hans Knudsenimut tunniuteriaraluakkani iluatsinnagu anisiinnarpaat. Arsaaffiup sinaaninngaanniit Adi Frederiksen I-69-iminngaanniit aallartitsivoq. I-69 periarfissarsioraluarput. K-33-minngaanniit ingiarneqarput aamma illuatungaaninngaanniit I-69. Massakkut periarfissarsiortut aamma arsaq Adi Frederiksenip soorlu frisparkertoqarnissaa taamaappoq. Frispark. K-33 frisparkiliaasa pingajuat massakkut. Tassa maanngaanniit nikorfaffitsinninngaanniit ukua frisparkiliarineqartut kisinneqarneri takusinnaannginnatsigit nikikkaangata aatsaat takusinnaanngortaratsigit. Taannartaa arlaqinalaarpoq kisianni takusarpagut. K-33 massakkumut pingasoriarlutik frisparkilioreersimasut massakkut illuatungaa I-69 takusinnaanngikkallarpara. I-69-iminngaanneersoq anfører Adi Frederiksen massakkut nalugallarpoq. Soorluuna qitini ippigigaa taakku isumagineqaqqaalaarallarpoq. Uggornalaartussaassooq I-69-imut Adi Frederiksen aqutsilluarluni inissisimammat annerusumik annersimassaguni. Adi Frederiksenip innangaffigisaa nateq aallartinneqareermat I-69 frisparkertussanngorluni piareerpoq. Aamma ajunngivissumik nummer 9, I-69-iminngaanneersoq Mikkel Mannarsip Høegh isertitseriaraluartoq erni K-33 målimiittuat nummer 1, Erni Thielesen. Assiilluarnermimut. B-69 periarfissarsiussalluni siumut arsaq sukanippaat. Aamma K-33 isertilluni arfineq-marloraartillugu isertitsivoq Inuk Knudsen, nummer 33. Ukkuunga. Nummer 8, Inuk Knudsen. Isertitsilluni. Tassa. Aputsiaq. Allan Vesterland aportaasimasutut frisparkertussanngortinneqarput I-69. Tassa K-33 frisparkiliaasa sisamassaringuatsiarpaat taanna taava. Ima tallimassaani frisparkiliortoqaraangat dommeri nalunaartarpoq. Aputsiaq Nathansen appakaappoq. Aputsiaq Nathansen aamma ajunngivissumik isertitseriaraluartoq målip sannerutaa eqquinnarlugu. Tassa aamma maluginiakkama ilagivaat nummer 9, K-33-minngaanniit Lars Ole Olsen. Immaqa K-33-mi arsaq peqataasarnikuunngikkaluarpoq. Immaqa qamanerlunngikkukku ukiuni siuliini GSS-imi peqataasarnikuuvoq. Maanna K-33 peqataalluni. Aasianninngaanneerpoq. Lars Ole Olsen. Saaffiup sinaaninngaanniit K-33 ilummut aqitsipput, teqeqquaninngaanniit massakkut. Uuma unamminerup aallartinnerani ima I-69 siulliullutik isertitsinikuupput. Taassuma kingunerani imatorsuaq K-33-mut uippakajaartitsinngikkami. Aaqqissillutik K-33 arsarnissartik ujartornikuuaat aammalu nassaaralugu sualummik immikkoortup aappaata ingerlanneqarnerani massakkut. Arsariusassartik. Aap, tassa. Aputsiaq Nathansen assamminik attortorsimagamiuk arsaq frisparkertussanngorparput. Taamaalillutik dommeri pingajuat. Fari, no, kinguliaqarnerpaani. Fari. Nalunaarpoq Frederik Sandgren. Fari. Nalunaarpoq. K-33 tallimariarlutik frisparkiliorsimasut, taamaalillutik frisparkiliorpikkunik lang straffemik taasagaanni illunaatut lang straffe. Frisparkiliornerit tamaasa isertitseriarnertussapput. Mathæussen. I-69-iminngaanniit nummer 12, Aqqalunnguaq Jensen. Inuussuarminngaanniit misileeraluartoq. Iluatsippallaarnaguli. Tassa. Uani timikkut aporaanneri erseriartullattaalaarput massakkut. Uani unamminerup immikkoortuata aappaani. Immaqaluunniit unamminerup naammassinissaanut. Minutsit pingasut 30 sekundillu amigaataalertut. K-33 arfineq-marloraarluni siuaqqasoq. I-69 marloraaginnaqqasoq. Soorluuna K-33 qulakkeriartuleraa uani puljemi tinngorallarnissartik. Qulakkeriartuleraa. Aamma tassa frisparkiorsimasoq, ajuttaasimasoq. Una I-69-iminngaanneersoq nummer 2, Norsaq H. Kortsen, Norsaq R. Kortsen. Frisparkiliorsimammat, frisparkiliormat. Ajuttaalluni. K-33 periarfissarsiorpoq. Soorluuna tuaviuuteqarujussuanngitsut massakkut K-33-kkut. Lars Ole Olsen ingerlatsivoq nummer 9 K-33-mi. Allan Vetterlein. Suleqatigalugu siorna tungaani. Aamma tassa Lars Ole Olsen. Massakkut isertitsisoralugu K-33 arfineq-pingasoraartippaa. Una unammineq naammasseriarpat, tulliullutik arsassapput N-48 Nagdlunguaq aamma allaqqaqqaartutut allassimapput Nattoralik unammissuaallu Nagdlunguaq 48. Kulikkoortoq. Sussa. Ja. Ila. Saamaatiinnarlugu. Arsaq paariissavarput. Qutumman nipangiitiinnarlugu. Anersaartilaarpoq. Hej, arsaq. Qimaatiqutaannartaanna taakkumma. Aamma taamatut qasimannginneri. Arsaq. Arsaq siulleq tamatta soorunami taama. Ila. Iluarsisassiaq paasivarput sunaana. Straffertissavarput immaqalaanni. Uanga qasimannginnama isersimaqqaalaaginnarpoq. Sinneri oqitsummik nueqattaaginnassuaq. Sianigilaasooq arpakkami apoqattaarpaanga pisuutinnaasaq. Taamaannammi. Taakku sussa. Taava puiuneq. Assut. Aap, tassa uani K-33 immaqa qasuersaarfittut atornerulaarpaat timeouti. Aamma tupinnannginnami siuaqqangaatsiaramik massakkut K-33 arfineq-pingasoqaqqasoq, I-69 marloraaginnaqqasoq. Annerusumik eqqartorpaat dommeri aalajangigaangat ima akuleruppallaarnatik. Ima pissuserissaarnerusumik ingerlatsinissartik siunniuffigivaat. K-33 suli periarfissarsiorpoq Binia Abelsen. Nummer 11, Angula Kielsen. Binia Abelsenimut, siumut. Binia assut aamma arsalerissaqqittagami. Eqqaamanerlunngikkukku Binia Eqalu 54-imi peqataasarnikuuvoq. Massakkut K-33 peqataasalersimarpasippoq. Binia Abelsen massakkut K-33 frisparkertussanngorpoq. Aputsiaq Nathansen K-33 nummer 4 frisparkissalluni piareerpoq. Aamma ajunngivissumik arsaq aqikkaluarpaa, måleriaraluarpoq, målilli sinnerutaat uniulaarlugu. Unamminermi uani minutsit kiserngortut marluk amigaataaginnalerput unamminerup naammassineqarnissaanut. Taakkualu naammasseriarpata, uku arsartut massakkut naammasseriarpata tullinnguullutik arfinernut aallartittussaassapput Nattoralik Paamiuninngaanniit aammalu Nagdlunguaq 48 Ilulissaninngaanniit, aamma taakkua pissanganangaatsiartussaapput, tassami puljemi A-mi sakkortungaatsiartumi inissinniarnerit pissanganangaatsiartussaammata aamma torrallaavillugu. Oha. K-33-mi nummer 10, nummer Evik Birkholm. Arsalerillaqqisoq. Massakkut malugereerparput. Måleriarnermi kingorna. Mål sinnerutaanut uteqattaarnerata. Sinnerutaanut, sinnerutaanut uteqattaarnerata kingorna. Paatsooqatigiittoqarnerani I-69 tunuarsimasuaninngaanniit. 9-2. K-33. Tassa malunnartumik uani unamminermi K-33 aqutsinerusutut isikkoqarput. Tassa Erik Birkholm. Tassa bakkiliornerata kingorna. I-69 frisparkertussanngortinneqarput, taamaalilluni straffertussaassooq I-69 aamma arriillisinnerani inortulaaramiuk arsaq, taamaalilluni I-69-ermioq naallertoorpaa. Ungasinnerusuminngaanniit straffertussaavoq. Tassa minutsi ataasiinnaq amigaataalerpoq uani unamminerup naammassineqarnissaanut. Massakkuminngaanniit K-33 frisparkiliornerit tamarmik imatut straffemik kinguneqartassapput. 69. Aarinna. Pingasoraartillugu. I-69 pingasoraartillugu nummer 5 isertitsivoq. Tassalu Kasper Sivertsen. K-33 tuaviuteqaratik. I-69-iminngaanniit ingiarneqarlutik aamma K-33 ingiapput. B-9 periarfissarsiorpoq aammalu K-33 frisparkertussanngortinneqarpoq I-69. Ai, nummer nuttuaanerata kingorna. I-69 frisparkiliaasa pingajuat massakkut. Pilersinneqarpoq. Aputsiaq Nathansen pisarnermisut. Frisparkerpoq. Iluatsinngilaq. 27 sekundit amigaataaginnalerput uani unamminerup naammassinissaanut. Nuummi illorsuarmi timersortarfissuarmi tamaani massakkut isaginnaarianik isertoqaqqusaanngilaq. Tassa corona malittarisassat. Maani nunatsinni coronamik peqquteqartumik malittarisassat taamaammata massakkut isiginnaartoqarsinnaanngikkallarpoq. Tassalu 7 sekundit kiserngorput uuma unamminerup naammassineqarnissaanut. I-69 periarfissarsioraluarluni iluatsinngikkaat. Tassa maanngaanniit paasitinneqarpunga tanneq pingasut kampip tullia tassalu Nattoralik aamma Nagdlunguaq aallartinneqarumaartoq. Ilas ullumikkut kampit aappassaat I-69 aamma K-33 unamminerat tamaat naammassivoq. Tanneq pingasut tulliit aallarteqqaarput. Ja. Tanneq pingasut aallarteqqissuugut, maanngaanniit aallakaatitsinerput tamaanga naagallaannarparput. Nå. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken Tele-Postilu aningaasaliisoralugit illup iluani isikkamik arsarlunik pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.